Hello, logofer. Good evening này, monabilini nih, mau pesan ada. Mau pesan ada logofer monabilini evening time nih. Komen kamu logofer seru-seru online dong. Ma, papa. Komen kamu logofer seru-seru online dong, online gana mah. Yang kaman bawas na rin monabilini mau pesan dah. Iya, dah wabis daftar. La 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 la. Oh, like dan subscribe करो, like करो. Seru-seru online dong, komen kalam ho. Ang kamanis mo dong dia logofer. Mana beli nih? Alis baci kena mau dirok. Kaman mo dong.
Lie down. Lie down. Lagi pula dah. Baca nak baca.
आं फुना होबाय अके फुजोबबाय अब्ला होगोन ने आंखौ दा सारफा थ' ओरैजाय साव गोसोमा फिसा होदो मा होदो नै होदो हा लाइक होदों लाइक ओमफ्राय नोंखौ नुगोन आंखौ नुगोन खोमोन नाङा लायथारसै हो खोमोन नांला बेखौ खोमोन नांला मा खोमोन नांला ओमफ्राय हामगौ बायदि बेखौ बन्द'खानोथ' आं होगोन बे गोख्रै सावदो खोलाथ' आंनि सोयो जोंहा मोनाबिलिनि आलारि बाथि होनांगोन लोगोफोर माइरंआव होबावनोसै देखायदो हादों मा जाबाय नोंना
Tinggal semua. बाय बाय लोगोफोर एलबि खौ दोनथ'नोसै